Mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkiyon mo sa DZGB. Pingkiyon mo! You're so hot, teasing me. Natad ang mga tugang tang elepante de tinawanan kan pagnin pagkakataon na magkaibang pakpak. Sige daw. Natata ang elepante. O karabaw na lang, karabaw. Karabaw na lang, karabaw. Karabaw na sana. Nata ang mga tugang tang karabaw. Betong pakpak. Sige daw. Ano siya? Hindi ba ka na nagkasurat? Hindi ko man aram, pero na, ayun. Irpeng ko na nakabungtak man. O granting na ito talaga. Hindi naman yan si pwedeng karamo. Ito na pula.
Kuya,